Ha pinakauring nga kinasemana gindudumara nga price monitoring hit LGU Borongan ipinagi hit City Agriculture Office an agriculture commodities, partikular hit bugas, sa Borongan City Supermarket ha Pilimbawan Street han Miyerkules, Marso 18. Ini nga price monitoring ginsiha an presyo han bugas han 10 nga rice retailers han nasabi nga merkado nga naadi adton presyo han bugas. An pinakabarato in sambulawan nga bugas nga mapapalit ha 43 pesos ngada 45 pesos an kada kilo, ug may-ada liwat tag 52 pesos ngada ha 60 pesos an presyo han kada kilo, depende hit klase hit bugas. Samtang an red rice in mapapalit ha 62 pesos ngada 68 pesos an kada kilo, ngan an glutinous rice o pilit nga busag an presyo in 70 pesos ngada 75 pesos an kada kilo, samtang an tapol in tag 120 pesos ngada tag 130 pesos an kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in aada 2,550 ngada 2,800 pesos an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan aada ha 1,586 ka sako an naka-stock nga bugas han nasabi nga retailers nga nagpapabilin daw gud nga estable an supply han bugas ugaring nag-umento an pasahe han igindi-deliver nga bugas ug cash on delivery na an pagbayad. Ini nga regular nga retail price monitoring han pira nga agri-fishery commodities ha syudad in pinangunahan ni Senior Agriculturist Maria Luz Cabo, kaupod an mga kawani han City Agriculture Office sa superbisyon ni City Agriculturist Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.